this matter. If you carry Ojagbe, go give Christian Jebo, no afian. Christian Jebo wey dem say dey piss for house, you go wa. Christian Jebo dey piss for house, he go police station, he go hospital. Dem say dem no get wetin dem do am. Dem go reach 10 hospital, dem say dem no get wetin dem do am. After all said and done, na im dem come dey waka spiritually. Dem come go find out say this girl dey gbore, na im make her dey piss for house. This girl wan talk. Go and done. He wan talk. He tell dem say na the ex-wife hand, na im dem meet for inside. Say wait, wait, that drop. Na me o, innocent pikin o, wey mama born o, say na me o. He say na your hand, na im dem see for inside, say na you throw am. No be me o, yes, I think no be me o. Imamo bobo. So Christian finally he dey piss for house. Hey, yeah, very sorry o. Hey, I tell am say dey piss for house, you believe me? Hey, I feel no, no, I feel no say dey drop am, I no know say e don worst. Na sugar too much for e blood. Na diabetes. Because e too like sugar. Now dem no go see am for hospital. Na him sister come dey find solution to it. Dem go say na me, me, innocent woman wey dey carry children dey waka dey go. Me, e no better for una o. No be me and una, God forbid. Wetin I wan ask, if person marry your man before, hi mommy goodness, thank you mama, please double tap. If person marry your man before, e go go for your man wey carry weight now. This one wey you dey so you dey borrow salt and maggi. E no shock the whole world. No wonder wey dem dey fight me. Oh baba, no wonder. If you just post food now, e go come out. Make una no dey carry children gate again. Make una no dey carry children money again. Because that money na dey make sister borrow salt and maggi. I talk am because the beating wey him dey beat me too much, the insult too much. I say wetin happen? Wetin I buy for this girl? Na the thing o. I no know say na money o, na the entire height. Hey, yeah. That's my You dey hear so? So when you wan marry married man next time, my sister, my brother wey dey watch me, no because of car go dey knack married man. And this same car, according to wetin she tell me, he say na car he see when he go meet the man. Car wey he buy 4,000. Na credit. Na him mama kill papa for this same car. If my son buy car, his brother go do yahoo. He buy car come. But make dem give, make dem agree, wetin? Make who wan carry car? Mama come first carry car. Na him papa say, ah, he never get car. Him papa na driver. At least let me first carry this car. Since pikin buy car come. Him papa come carry car. Him mama come quarrel, quarrel, quarrel. Na so so every day, mama, he say mama dey kill goat because of quarrel for him papa house. Na so she talk. She talk all this story for her Facebook that time. No be about the car, na the car wey I dey talk so. So when the mama carry again, return am, as the papa do am, come first sick, dem come heal am. After the first sickness, he come continue again. Which one? Then after the second one, na him gbege burst. The man sick, he no sick reach 3 days, na him take kpai. Dem come go find out, dem come meet say the man was very young. Say na him yo one na him kpai the man. Because normally for the tradition, as far as say na the wetin dem call am, the woman, if you use car take dey carry men up and down, dey sleep around, e go fit affect the man. If the man don dey suspect am before, e no shout come outside, or e don catch am, e still continue, e go kpai the man. We get tradition well well. Yes. If the man touch wetin he touch, is a problem. If the man eat him food, is a problem. Na so this man take go. This man die. After I set am, don ask am why dem chain your papa grave. Uwa tuwa. Rhoda the cheerful giver, Keziah of NF. Rhoda Ekpudu the Keziah of NF. Why you dey run helter skelter? Why you running helter skelter? Why you dey? Na so dem say e call Iye Nora. According to wetin I hear now, e come dey tell Iye Nora, wetin Mommy Joyous talk, no be me talk am o. I no talk o. E come conference another person join am. You dey know wetin I dey talk now. E conference another person join am, say, "You no hear so?" E say, "No be me o." Whereas na she. If e wan do the thing, as e dey, na e no sleep throughout last night. E dey call people up and down, dey prove a point. I say, "Come outside with your full chest." No dey come say, "I'm big, my mama train." Your mama train, na you snatch person husband. Your mama train you, na you dey sleep around for husband house. Your mama train, na you carry ojagbe, na your papa meet for ashawo house. If you no work, if you no mumu, your husband no suppose don get how many grandchildren? Wetin you hold am? Your mama get 20 something grandchildren and e senior your mama. Why e come be say na now una dey tie pampers? I hope say you wey dey talk say person owe person money. 500 wey you borrow for the last birthday wey you do, you don go return am. Hey, hey, oh, Baba. Hey, yeah. All these your city people, sha, dem no just like you. So you borrow money to do that birthday. Now you come to analyze me wey carry limousine by myself. No, wey collect. They say they borrow salt and Maggi, everything. The city people, they come in now. They say e don too do for a city. No be say come talk. This one no be say make dem dey keep quiet. The money you don return now. Don return their money. They say even the food come sour. E come throw away, the food people no eat. I lie, abi I no lie? Why are you not crying? You wan do birthday, even dedication. Even dedication wey you wan do that time when I born my dead pikin come get, e no gree do. E no gree do. Abeg, make una talk, abeg. This Rhoda matter so, e tie gele. Why I say e tie gele? She, wetin, okay, you wan impress people, you come go dey borrow money just to do 1 year, first year birthday for pikin. First year birthday. Okay, you borrow money for that one. What if they wan do 10 years birthday? You go still borrow money. Make parents, the father dey take Kindergeld. Wetin be Kindergeld? No be to take care of the children. No be mama go know if pikin cloth don too small. Eh? No be mama go know say, okay, food wey pikin wan eat. Ah, it's just so unfortunate, sha. You wan come go snatch man because of say you see say e get car. You enter inside. Na do Judy Austin so wey be say y'all, e think say y'all na money wey y'all get, wey car wey dey drive, e think say na your own. Later, no be he come discover say na May Edochie na go dey sacrifice for your. Eh? Una go wan snatch person husband. Na the one wey no get head. Hey, Christian don dey piss for house. Pissy, pissy for house. So how are you? Your husband wan choose, you come choose HIV over somebody wey dey classic, wey no even get your time. Then you say, okay, make you dey choose well, go choose HIV. Ah, this man, yeah, man. Since yesterday, I dey thank God for your life. Thank you, my sister. I don do thanksgiving. Say you come talk say, okay, she don born put na me I still stay the husband house. But now your enemy for don carry ugiagbe. I'm telling you. No, na Rhoda bring her come. Hey, Rhoda. Eh, na, you for no know now. You for dey talk say, okay, me, sister, because I don born them, me I just bear am, me I fight, me I get am back. God forbid. Understand? See, instead we as women, we should be teaching our children. Make they should be contented with what they have, especially our female children. Our female children, we need to teach them say they are more than what they bring themselves down, their level down. You carry the man, me I carry the children, and we dey flex dey go. Na you dey cry, na me dey enjoy. Say that time they go dey tell you say, "Yeah, twins, stay na, stay for your children, stay for your children." My sister, see, if you wan chop winch, chop the one wey get head. Very sorry o. Christian don dey piss for house. Pissy, pissy for house o. How are you? Shey. Na so children don dey do am now. If you want make that peace, may I give you one prophecy? You know say I be prophetess. If you want make that peace stop, if you want make that your pee, make e stop. Mona tell Rhoda make no mention my name again. I dey tell you. If you no insult my children again, I prophesy in your life, that pee will stop. If you continue to mention my name, insult me, that pee go increase in Jesus' name. Amen. That pee go be double pee every day in the name of Jesus. You go dey waka for road dey piss for body. You go dey inside car dey piss for body. Amen. You go dey on top of road and dey piss on top of road. Amen. In the name of Jesus, I We go even dey on top of road and quick, you go dey piss for inside. Amen. You go office, your pee for body. Amen. They go call you for interview, your pee for body. Amen. They go call you, come take your document, your pee for body. So shall it be in the name of Jesus. Receive it. Amen. Oh. I no fit baff this kind one comot for body o. This one, I need to tie gele on Sunday. I need to tie gele, go left hand side, go do thanksgiving. Say they no give me HIV o. They no. Yeah. Na so dem Justice for Busy Busy for us. Dem be wan give Mommy Joyous HIV through phone yesterday. Thank God say Daddy Joyous get Mommy Sheila, no quick give her. Mommy Sheila, make I tell you one thing. This girl don first talk am last year. Make you take know say there is a God of vengeance. Human being cannot revenge for you, but God At all. can revenge for you. Last year, be last year, she talk am say na so me. Number na for WhatsApp. You get my WhatsApp. Na so me send leg pay. Come give her husband. No, for me, I no come work. Every time I dey send something, go give them. Every time. I tell am say me, I no dey after una problem o. My own na to guide my children. If anybody dey follow me, you never marry. I You never marry. You don't even born for your husband. I don't even marry. I stand in the gap for my children because I know that Rhoda is not ordinary human being. She just living, but she's a serpent. Na wishy, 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 she's a serpent in human form. So she's a serpent eating people's destiny. Then I stand in the place of prayers for my children. As far as she is, so 27 years old girl. Yes, I use the strength I want to use to fight her to cover those children. And by the grace of God, they are great children. So the level where they don reach now, I am grateful to God. Yes, so grateful to God. I am not after you. I am not after the man. No, those ones no dey my picture. Na my children be my mirror. Where I take dey see. Wetin make Mama Twins even dey here? Na the curse wey dem dey curse am. Make una stop to curse am. Make una stop to dey catch am wish. No be curse the one wey una dey. You no go see me here if no be the insult. You no go see me here. You no talk am. He say because say you appear for Mommy Joyous Facebook, this thing. Na im make am. Na im make am. To tell you the wish wey e be, e own na to destroy. Wish wey e be na to destroy. No be say saga o. Rhoda no be good person, eh? I pity people wey no understand. She no be good person. So tey e pikin come even slap am. Hey, ah, Jesus. That one hurt me. E hurt me. They say e so come land and gbos. And that pikin na 8 years now o. By me go be 8 years. E don dey slap you. 8 years don dey slap you. You no train them well. I talk am before. I say you no train those children well. Na swear dey follow Rhoda. Na swear wey dey swear for am. You no train them well. You too dey on social media o. Those children wey dem dey born for abroad, you no fit dey media dey train them. I go talk to you as normal human being, you no go take. You too stubborn. Where dey for train you? Where dey for train you? You know how many times he don come beg Iye Twins say make e forgive am? 2017 don come. Okay. I think last year, abi last 2 years. You go come, you go start again. You go do video, you go start again. When she call me, if I play voice record, where I take talk to her, you no believe say this person na person wey just come from nowhere, take wetin no belongs to her. I no bother, I no care. You advise am, you no dey beg me. I advise am. But she no go take. He say if he just hear say her belle go spoil, now say this one na bad pikin. This one be pikin wey dey bring. If he just see me for Facebook, belle go just spoil. Na so he say he no wan hear. Wetin you expect about wish? Concerning Mama Joy, say na word to her. I say, really? Why? Why? I even call you church, preach for her. She say their church too far. I say, una get car. That means they go. Allow. Na because say dem dey vex for am for im church, he and im husband, because of my matter o. Dem say prayer wey dem dey pray for the church, e dey affect am. He no like prayer. He carry my prayer page come out. Na prayer I dey pray o. He come dey call me pastor wey dey swear Ogun. You don push me finish, come dey swear Ogun, and I use it take learn. I don do am for you. Use am sup, you hear? I use it take learn the Ogun na. You come dey cry na. You push me go dey swear Ogun. I bin no be swear Ogun before, I no dey swear. I use you na take start now. You come dey cry say pastor wey dey swear Ogun. Wetin you want me I do for you? I go advise you, Usai. You go call me, Usai, wetin you want? Last, last now, you be HIV positive. Today, I no go talk to HIV positive o. God forbid. Make you no come accuse me, no come give me some. Only you get wish, only you get HIV, ugiagbe. And your wish no fit stop you, make you no get ugiagbe. Only you, your pikin slap you. Only you, your pikin go report you to social, say Na you dey talk about me. Na only you, your first daughter go report give social. Only you, you carry money go your, go report am to social, say make dem come carry children for your hand. Where you go thief now? You go thief for Amazon. You go thief for Amazon. Where you go thief, my sister? You no get. They say thief for Amazon. The thing no let am carry comot. Na dem catch am. And you no fit work for the country again o. As you don thief now. Person say why we no dey saga the man join am. Na she say she the man, the man wey dey give am too, but na the man don, the one wey dey the man head, my sister, e don too much. Only him dey peace for body. Only him get wife wey get wishy wishy. Only him get wife wey get ugiagbe. Only him get pikin wey dey slap dem. The man push am for trouble finish. The man come step back. He say why the man fight. The sense I tell am when she dey saga me, I say this man go push you for trouble, take his step back o. No be dey happen so. And she dey chest am. He say na she marry am. Anything wey wan happen, anything wey happen may happen. You see your life. Man wey dey call police. They call police for the man. I tell am say na media na you dey paint the man o. Inside house na woto woto. You dey give am, we know. So tey you go dey borrow salt and Maggi. Abeg, we go do donation for this girl. We go do donation. Thief salt. Nothing wey e no thief, just to build the ejema. If person marry old man before, wetin e suppose do? That old man suppose dey take care of am. E go pamper her. The old man go pamper her. This one na him dey work, dey do birthday for man o. Even that work na him go thief. This one no be, this one happen, e go work, take do birthday for the man. Ew. This man never work one day do birthday for am, he go go borrow because he wan carry her for. They say if he want something, he go come tell another person say, "Hey, abeg me tell my husband na, make buy for me. Abeg me tell my husband." When he wan buy best na my husband come dey beg, make help am beg the man na. Hey. Na make we dey tell women say make una dey work, make una man no see una. Na him dey cause people say dem no dey work for TikTok. He go come out. If na person snatch person husband now, this girl no go let that talk finish. Na him go dey talk every day. Even when Iye Nora born five children, four children that time, this girl use am do topic. Yeah. See her own children na. He use am do topic that time. He mad for the popo. Wetin dey your body? You dey call people. Who are two? I no call Iye Nora for this thing. Make come help me saga. Make una dey, make una know. So I've just been saying it. You get when she do am, now I come out for am. Now my own people go remember. Now I say you don still dey go there again. Now I go make friend with Iye Nora. Because she say me and that one. E get one quarrel wey Mumu na Mumu come dey saga Enoge that time. Mumu na Mumu come talk say na their friend wey dey for Germany na tell am. Eh, na she na. Na she. Anything e go come tell you something so that you use am take fight another person. Destroy am. Fresh, how are you? Destroy am. Mommy J. Mommy Sheila, good afternoon. Good afternoon, my love. They want to destroy. They destroy. Only you, your husband, dey peace for house. Oh! You go wow. Thank God say na you dey peace for house. Oh, how are you? Hey. Oh. They say she get two jagbe. The hospital, everything dey. E dey. Go check my short video. They write the hospital where they for catch am. No be saga o, we no dey saga her. Na true life story we dey talk. Na person wey do am come yesterday come talk say she get ujagbe. No be saga. Na true life story. We no dey saga. Na no so. We no dey saga o. It's just so unfortunate say e go come TikTok, e go come dey do like say na she be the best wife for the whole world. The rest women, dem no get character. Dem no. Meanwhile, say they beat the man, they Meanwhile, single father wey no get head, dem go put for his show, make dem come dey curse single mothers. Wetin single mothers do una? Una mama no be single mother? I say my topic for here na to stand for single mother. Yes o. You never see anything. Dem dey do, dem dey put sugar for him mouth wey go spit out. Me come meet you. My topic na single mother. Na I come stand for. Because I was single mother, single mother. Wetin single mother do una? No be father give dem the belle, they abandon them. Wey you abandon three children. All those ones wey no dey responsible so. Na you come outside come dey talk. Single mother, single mother, this single mother. Yo, baba. Person say make we still dey swear for the man. Na she say she wan fight for the man na. No be she, na no The man no normal wey dey allow him wife dey dey social media from morning till night. No be juju be that one. E no dey, how e go take dey take care of the children? E no dey cook. Pikin no go slap am. E no dey cook. As I dey now, I dey do children things. This one dey cook. Which money dey find for social media wey go baff children? From morning till night. E no go baff them o. I pray make e baff the children. Na God save me. So even wash the children teeth, e dey wash? Yeah, yeah, na spoon take dey wash their tongue. Can you imagine? Na spoon o. Children get clothes. Na me tell am say that the thing cheap for up and down. No be her fault. Jagbe patient, you go wa. See am, one thing wey I dey tell women, No worry, the evening you see all those ones wey dey do my husband, my husband, my husband, my husband. Go look them. The thing wey dem dey suffer for inside house, eh? Only you go come say, "God, I thank you for my marriage." This one. Dem say the man don frustrate tire to the extent the man come dey do two job. E no still fit meet up. Only gbese one. I say that waste. The day wey dey saga, wey he and this mumu so, wey the two mumu dey saga Iye twins children. E get wetin she come talk. Na the man say, "No be that one dem dey talk for here. No be that one dem e." I come say, "Eh, eh, eh." Una dey live video. The man dey shout for am o. Rhoda go carry this thing, make social, make dem carry children from Mommy Joyous. The video wey show social na the one wey Mommy Joyous take prank him children. But this same Rhoda slap him pikin. This same Rhoda slap him pikin for live video. We get the video. I tell Mommy Joyous, go tell social make dem still carry our own children. As if say you wan carry another person children, to tell you how wicked you are. E no come now dey like give dem. E say na mama me dey fight for. E no tell dem wetin me dey fight am for. E say na mama. Na so e dey lie o. Na my matter dey drag am dey go so na. Oya ya arabe, oya arabe Amazon. Na my matter make am go thief for Amazon. Carry you go, you wan belong. When you wicked, you wan go belong. Contact me, me I tell you how to do am. No be the one wey dey cry go hold children for inside house. Your children never beat you finish. Dem go beat you tire. Yesterday na I tell am say e no go reap the fruit of him labour. He say, area one. The children, dem no, e no, see am, the day of the children celebration, Shino and her husband no go dey there. Amen. Dem go miss forever. Dem go go land of no return. That time, you Jagbe go come upgrade to the big one. Yeah, dem dey hospital dey take treatment. Okra go come comot for your body. One go dey HIV ward, the other one go dey PP ward. People, people. Pissy, pissy for body. How are you? I know say you dey before. He say, "Dey pissy, pissy for body." I don get big, big platform. I think I dey pee before o. Una no mind me. Shebi now they don confirm am say the man dey drop small small for trouser. E dey drop. Oh, no be small small, no be small small. The thing wey kwa, kwa. Dey piss for body. E so tey dey wear pad o, dey wear pampers. Yo, wetin come happen? The one for make you see say, you see say nyash big for back. Na pampers wey e wear o. No be say nyash big. Every accusation tongue against me, I cut it off in the name of Jesus. Amen. See ah, e go dey tell people say Iye twins enemy cheat on her. All because say Iye twins no go hear. Not why I no go hear for this media, Baba. Iye twins say no be this matter, so you for hear wetin e talk for your back. My sister, I no hear o. I don't know say he don go do market, carry money put for pocket. E don destroy your enemy. Even the day I still get that video wey Rhoda come dey talk how e take meet Christian. Na lie, lie. He say dem come dey talk say you run leave am, you run leave am. Na he come dey yesterday, person no come confirm am for here. Okay. Even the person, I never even see, I never even see recognize. Whereas I no know all those people. I no know people. Eh? Person wey no dey this group, wey no dey with Mommy Joyous, no be fan o. Na waka dey waka follow social media, na e take jam this topic. No be come here come dey talk say people dey pray for people, na me wan come dey do that nonsense. Because say you know say the woman no dey Italy again, you carry the woman. God go punish you, Christian. Christian, God go punish you. The boyfriend wey you left for this woman head, dem go, your children go laugh for your head. Na not their children. Na not their children. Dem go laugh for him head. E dey craze. Na him soppy boyfriend be that one. That one dey use am come every night. Oh! Him soppy Bobrisky on TikTok. Na him soppy boyfriend. E dey talk say woman wey first marry na ashawo. E no know say na the main ashawo he carry enter inside herself. Oh! Mama ashawo, wife ashawo. Oh! If woman wey first marry na ashawo, which means Christian mama na ashawo then. Oh, na ashawo. No be I talk mama yesterday. Those are mama na ashawo too, because exactly. Oh. Yeah, mama. Even the boy wey Christian mama, no be papa he born am for. Christian no be. His sister be remain ashawo without no paying. They go fuck that boy, Bobrisky of TikTok. Christian mama no be Benin he born Christian for. Christian no know him papa. Na true you talk. Christian no know him papa. Na another person, he go carry another person belle give him mama, him papa. Before they give am shake, they dey give am shake. Because mumu say we never come for rain, yo dey come. Me I through with one finish. Me no dey hurry. Since he wan join, that one dey, that one dey wash. Make mumu na mumu dey wash. Dey wash. You never hear. Tell am if na lie, tell am make e go do HIV test. Make e post am. If na lie. Yeah, mumu na If na lie, na wetin you go Na you next. Na sickness go do now. Na you next. That one wey be say Who know whether you don get am? We no know since na. If not be say person come That one wey dem dey close the eye dey knack. They close the eye for You don juju because of me. They dey say ja elo elo, ja elo elo. Elo. They go tell you, they go dey knack am for night. They say na Make we just dey one lane. They say na Holy Spirit. Make no na allow mumu na mumu dey talk. No be matter we dey do for here. That one time go reach, no worry. That one na Ozuo. That one na loneliness dey worry am, loneliness. That one na loneliness. E never marry. Your pikin, you born, you born. The pikin never use that test him papa. Na only No be juju be that one. Basti na dem dey call am. Basti. Good evening, everyone. Good afternoon, my love. Yeah. Why mumu na mumu? Na because say they dey saga am. You wan come dey distract. Abeg, leave that one for one side. That one na retired ashawo. Leave am for one side. E just wan come disgrace herself. Na she carry herself come out now. Make people dey see am o. We first know. They never know the bad side o. We first know. Na she dey bring herself small small come o. Who dey screen record? Make dem screen record am now. Leave am, leave am. No tell me say na me be troublemaker now. Na she carry herself come TikTok o. This matter no concern am o. Na mumu we dey talk, na pisi pisi we dey talk and HIV patient. Mumu na mumu we dey talk. Mumu na mumu wan come distract. Mumu na mumu don go dey person platform. They don hang Mama T picture and her husband dey talk now. Na celebrity Mama T be na. We are used to it. Na Mumu na mumu too like attention. This attention no go give her abeg. Carry on, Mama. If you no get, I go use the head pass this me. About me, mumu na mumu. Whenever I go use your head pass am for me. No worry. No, maybe this month no be for him matter. Leave am. My sister, He just wan trend for TikTok. No, no, no followers for here. As he hang me and my husband picture, we no get HIV. But I'm telling you. If na only that one alone, Rhoda need to go and pray. Like she need to go and pray. Make we see am. Rhoda, make she go do HIV test. She's HIV positive. That woman dey talk am yesterday. They even you use her own. She dey here now. She dey here now. I agree to just now. Mama T, I cover your blood with the blood of Jesus. Blood of Jesus. Nothing happen. Na today. I cover myself and my children with the blood of Jesus. Every spiritual injection, every spiritual HIV, back to Every spiritual HIV contact, I discriminate it. Amen. Amen. Yeah, they craze. I too like this family, abeg. Una You go carry on. Social media. You go dey do. You go Mommy Sheila, abeg, one second. Mommy Joyous. Yeah, my love. Is there anything you off for your TikTok? Because if you come live, you know they show for people wey dey live. I noticed it for the past how many days now. So yesterday I have to type your name when I dey hear some kind thing like that. So I notice you dey live, and today again e still dey show. Turn on your notification. I did, I did, I did. Na me wan turn my I don't know what. I don't know what happened. I did before. I used to get a notification, but now I no dey see am. Follow her, then follow her again. Okay, mama. Okay, I go share am go Facebook now, make dem even know, because some people no know for Facebook. Me, I share am for Facebook. Go down, your pikin don dey slap you. Ew. And I can't imagine do underground my children go come, come, come slap me. When she dey Facebook dey make man. When she dey make Facebook dey go meet bloggers dey fight me. Shey una dey see how im mouth dey sharp? E go come TikTok. But e go dey do say na only she be responsible wife. The girl carry uja. My sister. I noticed something yesterday. You understand? For person platform. All this talk wey Mommy Joy dey tell am, wey dey tell people about her, na true, because they dey call am say, "Come defend yourself." I even jam Mommy Joy for person platform. I come join the live, but Mommy Joy no too take come down. But these people dey call you say come defend yourself, you no just climb. Na when they say you dey insult husband, you just run come. Where the video? They say video dey, you just talk finish, you come down. So come defend yourself. You no fit because na you dey on that background dey do They do wicked work. Background thing. Now you dey find who wan help you. Now you dey find pity part. You know wetin? Na you know say I no dey saga without proof. Make e come, make I use proof finish the generation. Make e come with proof. It's not making sense. The grace. After everything wey you do me, you come here come dey form innocent. She don dry. You see, na ashawo eye this, na real ashawo. Look at her eye. I tell her say na my people I carry come here, we come meet her. I told her last year, she no hear. I told you, I'm coming for you. You never listen. I told you. Na every time wey be you dey tell her, if you tell her say you dey come for her, once you come, she go enter inside. She go do another one wey you no send am. Now she don carry you come TikTok. And you sef come dey popular pass am. Ha. You know, I no dey do anything wey no make sense. I just come down. Mumu na mumu na, if you see enter a life story now, they'll say I don come. May I first feel through with one. We use God beg Rhoda Ekpudu, AKA HIV positive. HIV patient, Ojagbe. Go and do test and bring us the results. We demand for it. If you know you are innocent of this word, not accusation. The woman said she beat her chest. And she even mentioned the hospital where they take treatment. And she also said that she swear with her life and her generation. She's right, that I screenshot only that one thing. Yeah. If na lie, say wetin we dey talk now, say na lie. You wan prove am the way you dey prove am. If they say your husband na old person, you go use filter take snap am picture come put. Thank you, my love. You Mama, if na that one, Mama T. Ew, go and do the HIV test. You know say this matter, when this woman, e go go carry person matter dey share for social Facebook. Yeah. If they come ask am, e go say no be him. How come mumu na mumu come dey talk your wetin, which topic him put that day? Story, whatever, whatever. I say give am the information. I don't know where that one for the True life story. Nollywood movement. Who give am true life story? That one wey I say her yansh open. Dey Facebook. I see them now. Now they get true life story now. You still dey talk. I no get true life story. I no get any. You see am, na she dey use her hand dey lick her yansh. Na mumu take dey go. If I come for you, say I be poking me. Na China say am now. Leave am that one. That one, no give her attention. Good afternoon, Mommy Sheila. You see, no, no, no. Mommy T. Good afternoon, Mommy Success. Hello. Good afternoon, Mama Queen Princess. Good afternoon, Classic. Good afternoon, everybody watching. Sister. Wetin me wan even talk? Muna no talk about mumu na mumu. Muna leave her, she dey find attention. Muna no talk about am. Mom Joy, the person wey you hold for waist, hold am tight. What are you Hold am, no allow. BP reach 500. Joyous. You understand? Joyous. Abeg, if you comot for this Mommy Three dinner, wetin go pay me for this matter? You no go leave am. Because you know how many years wey this woman don dey deal with you for Facebook. Your papa, your papa has Exactly, Mommy Success. Now make I say, may hold am, may hold am tight. Anybody na no just face am because this girl that side for Facebook, eh? If no be say you no go carry your mama house, carry distraction. If you leave this girl, na wetin go just pay me? Because this girl do overdo. Carry your husband people voice over come outside. Go carry your mama go market, go bring bloggers. That one just dey find Only one person just dey constitute nuisance for this social media. If you do am finish, wetin we dey beg you, focus who you come for for this TikTok. Me and you know who you Hold am well, no distract, no make nothing distract you. Hold the one wey you hold, hold am tight. Because me, I know say if you come dey be like say you wan put mumu now, you be like say you dey relevant. You no dey relevant. If you dey relevant, make you go meet your baby papa. Thank you, Mama Success. She's not relevant. Focus on person wey dey talk. Na frustration dey do that one. Hold this mumu 3D. Hold am well well. Na she you come for, hold am. This attention, she no go see am. Abeg me. Hold am until you see the end because this Make her BP reach Mumu 3D. Mumu 3D. Ma just tell you. If to say you dey one place, all this your shame and disgrace for no come outside. If you and person dey do friend, the person say you no do again, you go suffer, avoid the person, stay on your own. You say no, na witch dey behave like that. This your character, na witch dey do am. If person say e no do friend again, Mumu 3D, you leave the person. Instead, you continue pesting the person's life, frustrating the person. Anywhere that they cause the person, they go see you for there. Whereas, wetin full your body, your shame and disgrace, eh? Person no need to hear am. Now, see people wey know you now. Yesterday's show was, it was mind blowing. Promise. Yesterday's show, after the show, I was thinking about it. I was like, wait, oh, look at how people is even talking about you. Like, your story is so ugly. It's smelling. Your story na story wey be say people no need to hear. You see as your shame and disgrace dey come out, you will learn the hard way. Im mama talk say you will learn. Na only wish. Now you go tell say, I no wan do friendship again. No come destroy my own. I just tire, Mommy Sheila. I just tire. I just tire. No come destroy my own. I go that start to dey possess the witchcraft. Person say e no need again. If really you are coming from the side that, okay, no problem, you dey your own. All these gbas gbos now for no dey fly up and down. Na you snatch person husband. You no let the person still rest. They do you. Who curse you? All because say you see the person for Mommy Joyous platform o. I no do anything. He say mama no do anything o. I never see you. Okay, you wan dey compare yourself with Regina Daniels. You don ever see Regina Daniels insulting her senior wives? Okay. Wetin dey worry you? You don ever see Regina Daniels dey insult her senior wives and the children? Small girl like you, you go just dey insult man, woman wey your husband don marry before with the children. You go dey insult her, dey drag her leg come outside. If not for anything sef, you are supposed to even respect the woman for the woman not even tormenting your life. For dressing alone, e twist pass am. Wetin go that dey work for body? She get. You do pikin up all, you borrow money take do children birthday. You go dey wear night cloth for birthday. Mama, your own children birthday, see cloth wey you go dey wear. Mama T, abeg, you get fashion house? Because when I enter your page, I say na this woman be this. Abeg, I need some. Woman get class. Na dey pay roda. You na top one. I just tire. How can somebody, na you collect person husband, you no let the person rest? Eh? Hey! This jealousy be like say na because say mama dey dress pass am. Iye twins, you dey call your husband for midnight, for every time. Have you eaten? Because now you whether you don chop or not. Now you want to cook for her. I even tire for her. Like, which banana mission you and my husband get? No matter. Now you want to cook for her. When you get for life, you no suppose call my husband. Me, upon she call my husband, I no call the man wey I first born for. I no call the man. I tell am say you dey stupid. Me, I no fit call Papa Twins. As you dey craze, I no fit call am because he dey there when you dey craze. He no fit hold you. So he no reach where I call. I no fit call am. Call am for wetin? She continue to dey call my husband. My husband go block her. I get the voice record. My husband go block her. He go still use another number. He go tell am say, "Epa, if you like me, you block all the numbers wey dey this earth. I go still call you. I go dey work like this." Wetin dey call am for? Yeah. He say he wan scatter the woman marriage na, no be destroy e be na wish na. Voice record go give my husband. My husband go send am come give. I dey where I dey work o. I dey where I dey work. I say, she go block number, she go call me, call, call. I no dey pick. But I tell my husband say, "This girl call, you no pick o. Na manipulator o." Inside life. Inside life. Hey! Inside life o, men mouth. Work for people. Inside life o. This one no be men o. This one na winch mouth. This one na No, we mount for mama, mama. Okay. You know, see say women wey no dey mom, wey no fair no Mommy Joyous, all of them dey come up, dey talk say you dey destroy their home. Yeah? Dey destroy their home. She dey use 10 years marriage anniversary dey deceive them. She don dey married for 10 years anniversary? Say, I hear wey one boy dey talk say woman wey don stay 10 years with man, e get experience. I no be person wey dey do tafia. I no fit climb dey talk say this girl na lie. Na last 3 years dem go pay bride price for her head. No, no, he want dey claim a white wedding. We no You understand? You know, shebi she talk say Mama Twin, Mama T. Shebi she talk say she na for she know your husband for Nigeria. Shebi person climb up yesterday confirm am say he come rent house for una place for Italy. If he know na husband for Nigeria, come outside. Na different different story dey talk, Mama T. Different different story. Na my ex. If he know the ex for Nigeria, where me for come up? Because me know am for Libya. No know the man for Nigeria. Okay. Na Italy for rent one room. Na paper na e dey that house. E no talk say Oviasi Sebastiano number 9. Lies, lies full her mouth. Lies. I go send you this thing wey take talk say how e take meet your husband, still dey with me. I dey watch am. He say he know your husband from Nigeria. Say, hey. He no know am for anywhere, na lie. Hey. Na the man, na me and the man dey Libya. The man push me come abroad when I get belle, pass water. E no come, since when dem tell am say na lie, e no come dey talk Nigeria again. Now, now, he say na party for meet Papa Twins. Say he come tell, Papa Twins come tell am say come into the car. He come say no, the car is full. Now Papa Twins say okay, come and sit in the front. E now say Rhoda, na you just dey lie. All the lie wey she dey lie, I dey laugh, I go just dey watch. Me think say as e dey lie, nobody go know am. Shebi person don come out yesterday talk say see as the matter take be. And that one dey lie, that person come still dey lie again. That one no be Mami Alfonso. That one na person wey say he know me. Me, I never even recognize the face of that lady yesterday. But she, the way she take describe me, Rhoda say nobody dey talk good about Mama Twins for that place. Why she dey lie? Shame and disgrace. Wetin be her gain? Update. Why she dey lie? Why she dey lie? Why can't you say the truth? Why not saying the truth? I no fit talk. I go take say the truth. If you say the truth, how people wan take believe am say wetin you dey talk na truth? Every day go open platform, dey talk nonsense. Wait, wetin she wan use people take do? Which truth you wan talk? Which truth? No be who get truth for mouth go talk truth. Hey. Person wey use corner corner enter person marriage, how you wan take talk truth? Those kind people dey talk truth. This thing wey dem dey do like this, you see as Portable and Akpi fight, dem dey the same Germany. Mommy Joy don call am say, "Come, make we do am face to face." Na she dey run. I don't know the backup wey she dey go find now. You expect am say, "Come, make we face ourselves." E yansh go open more now. Oya, come talk for social media. E dey run. Na only e no know say we go come expose am for TikTok. You know wetin e dey do? E go go Facebook tag am Mommy Joyous. E go come TikTok dey behave like saint. Yes. Wetin be that English wey she talk? Abeg, Mommy Joy, Mommy Sheila, abeg remind us. Envigilism. Wow. He say that the envigilism am. Envigilism. Justice for English. Na envy wan talk, envy na be envigilism. No be only enviness, na be envigilism. Oh my goodness. Right. Na wow. Your pastor, your cool Ah, if to her husband suppose don hold am since, tell am say, "Leave this woman alone." You no hear say your husband no get sense. You no hear say dem don lock your husband. Leave this woman alone, abeg. Leave her alone. For you, na me, na me. You don really collect me from the world. Focus on me. Leave this woman alone. Husband wey go dey saga im children, im own children wey use care born, e go dey saga dem. Now you say make e tell am say make e leave. Person wey tell another person say make e go lock im husband. Say if the person no sabi, e go tell am how dem take dey do am. The man na Ozuo na. The man na Ozuo. Single mother, single mother, single mother. Who you born your first daughter for? E no let you talk. Single mother no better pass you wey dey suffer for marriage. I just tire. Single mother, you dey see who dem dey put sugar for im mouth wey go spit her heart? No be obey wey men wey dey your platform na im make dem be single mother. Eh? Single mother, single mother, wetin single mother do una? Her mama, the person wey dey talk so, her mama no be single mother. Who chop be single mother? Who come make her? Wait, who make her judge? Who make her judge over single mothers? Who make her judge over single mothers? Who even told them that one? People wey their husband die leave, no be single mothers dem be. I just tire. I just tire. So, question wey me I wan ask be say, who make them judge over single mothers? And who tell them say people wey dey for marriage better pass some single mothers? Is it all single mothers that are the same? May I tell una, single mothers, dem nothing do una. Mommy Sheila, eh? Mommy Sheila, eh? See, when you see an illiterate talking, you will know. You will know. Because what's about these single mothers they are talking about? I'm just tired. Like, the thing no dey even gree me because I don't see it as a topic. I don't see it as a debate. I don't see it as a debate. I don't see it as a debate. That thing na nonsense talk. Wey her husband mama take train Nonsense talk. Train that man wey im dey with. The suffer wey dem say the woman suffer as a single mother. Okay. Pity the woman. The mama suffer sotey e come dey hustle for Lagos. Christian mama. Na single mother, e born for two men. E get three boys. Those three boys wey Mama, no dey say two men again. We dey question Christian paternity now. No, you no know whether na two men. E born am for somebody. E born for two men. That woman suffer. That is why sometimes I no dey like to curse mothers, because I know wetin mothers don go through, either being a single mother or being a married woman. Everybody dey go through a lot, either single or, except you never first enter relationship. Iyabo Ojo, is she not a single mother? Look at the daughter she raised. Okay. You understand? She's the talk of the town. She's the talk of the town today. Single mother. What is your problem? Una dey craze. Wetin see, who make una judge over single mother? Una dey mad. And na their mama be single mother. She now no worse pass single mother wey dey sleep TikTok and Facebook. E get the video wey I see her do. She say those people wey dey talk for your, wey dey go, wey dey talk about her, their single mothers. See, Rhoda, everybody here is married. Make you know now. It's better. Everybody here is happily married. Crying every day in marriage. You are just an illiterate. You are just an illiterate. Rhoda, me, I You no go school. Work, take do party. Which school you go? I no fit go work. She dey do say she for am. Where the man dey work. It's so unfortunate that this social media has made some people wey no reach to talk to person begin dey talk to person. You no go school, all these illiterates, born illiterates in the society. You know, coming to disturb people's peace of mind. Na the empty drum she do. As you dey talk say she dey here dey receive high blood pressure. No go tell your daughter say you get BP. How can every time single mother, single, your husband no be single father? No, leave her. Na single father na. Leave her. Single father wey no take care of you. All those useless men wey dey her platform. Bobby, na I call your name. Go carry my generation out. You hear? Carry my generation out. Na that time you go know who I be. I no dey come out come dey make noise. I no dey come out come dey say make we show wetin we get. Like I said, if anybody wan saga me, come with your qualifications. Your educational qualifications, come with them. I no dey follow person wey dey bleed dey make noise now. Come on. I'm bigger than that. Useless single fathers wey una no get work do. Go and work and take care of your responsibility. This person wey say single women, please, nobody is single. Everybody here is married. Na the mistake wey una get be that. Wait o, I no understand o. This person wey write this comment say single women. Who be single women? Take it easy. Na you go take am easy. Everybody here is married. Everybody here is married. Na husband, na dem be the single father wey we dey talk about. Everybody here is married, okay? Who made you guys judge over the single mothers? Even we wey dey husband house no fit talk about single mothers. Una go just dey talk. Single mothers, single mothers. Wetin single mothers do una? Wetin single mothers do una? How many single mother you get? At least dem fit prove say dem born better children. Dem no born bastard wey go dey slap dem. Eh. Dem no born bastards like una wey dey slap their mama. Before that pikin go slap him mama, you know say e go don go through, but that pikin no dey stop. Rhoda na single mother inside marriage house. Before that pikin go open hand slap you, you know say you don. Yes o, I don come again o. NTAnews.com of TikTok for Rhoda Ekpudu, BBC, Ashawo, BBC, NNN. So update don come. Update, update. No, I never cut call. Wait, wait, me I cut. Are you the one? Just, they don't know anything. I like Before dem make I do NTA DC for una. Telele, ten, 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 ten. No cut call, no vex. News at 2, TV, 11 p.m. Give us the latest news. HIV is a go. News for after 5. Give us. First of all, una know say the person wey we dey talk say e go knack am when e dey husband house. I don collect the information. The person now wan talk to the person direct. Make we come play am direct. So if you deny am, dem say make you bring ojuju come. Dem say the part wey dey your, e get wetin dem mention. Dem go do am for voice note. Make I remember everything. Say if you say na lie, make you go do anything put. The person wife now, me don talk to am now. I record am. I go take come show this night. If you say you no do, Ogun go kill you. The woman ready. E don talk to me. And na Congo man, Angola be Congo man. E name na Peter. E name. Hey, kasala don burst. Hey, omo, they on YouTube for us for memory now. No, no, they are doing am come, they wan do am now. So e name na Peter. The girl wey dey show. the number of the mama of the TikTok when we come, sweet, we, as in this TikTok when we come, Wait, come, na Mama Success, see Mommy Joy, your stuff, make no forget. No, this TikTok when we come, sweet mothers group. Mommy Success, Mommy Success, Mommy Success, you sef, you be another troublemaker. Mommy Success, na another troublemaker. Mommy Success, Mommy Sosilo. Mommy Joy, your stuff na forget wetin you dey do. Come tell us. I dey come, I dey come. I wan put you. You know say I no miss. Una go have mercy. Na my husband name be that. As I dey do this one, dey make my family. No, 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 no. Your husband name is covered with the blood of Jesus. No, this one no be by name o. We are going by action. By action we move. No, that, no, your husband own dey different. No be your own. Wait, Rhoda, do wetin I tell you. I no tell you say make you avoid me. People wey dem don enter me for Facebook, all of them dey cry till today. I no tell you. Once I open platform, information must fall out. You know. Na so. See, one thing I still challenge you with say, as I marry, now if you get any information and so e sleep with proof, bring am come. Say I dey my husband house. Exactly. Bring out the proof say na so Mommy Joy dey call my husband, no let am rest. Bring out the proof say na so I go sleep with another man, carry belle, go spoil am. Yes. Bring it out. Bring it out. Proof fall out o. No lie o. So na make I tell you say I come stage you. The man name na, the man no be even Nigerian man, na Angola man. So God go punish you. Call me Coco. God go punish you. So now the man wife, as I first tell una, I take see am. So I don, that one go be night show. As the man catch am, Mommy Joyous. Mommy Joyous, na the man wife dey give information. Hey, Rhoda, I don call the wife, I don get the record, everything. But na German I go try. People wey dey hear German, dem fit come explain am, make dem know say I dey lie. Na German. I still dey try for translator, though me sha go do small. For the woman, I fit do am later for German. No be say I too dey speak German. So till now, he no dey speak with the lady again. You dey hear so? And secondly, the woman wey borrow am 500 wey take do birthday don call me. Jesus. And they say e get, they wan make you come outside, make all of you come outside for you. They say they wan make you come outside, make they come outside for you. Yes. So a lot dey wey dey happen. They say city e no get any friend. E no get any friend for the city. Na so. Na TikTok na im be her friend now. Hey, mama, mama, you dey find your address. They don give me the address. Jesus. Yeah. Okay. Jesus. Problem no good though. Problem no good. E good make person dey dey lane. E good make person dey dey one place. You know the I no dey talk my wife. They don bring the new address. E no far from me old house. Na no be buy buy the house. And yo, I don still dey forget. No, na no dey talk. Mommy Joy, don't forget. No be I dey talk. The driving license, I go go donation you for that driving license. Let's bet. Na me go first do that one. Eh? Yeah, do am. Give your lawyer, so I give my lawyer too. Na Polish this thing. Polish this thing. Na e no dey system. Na dagbo. E no dey system. E no even dey system. Wey e come come Facebook, dey say, "Mommy Joy, bring out driving." I never do. I tell una if I get stuff. E dey chop khaki online. E go dey chop khaki. So na we go donation you. No vex o. Wetin you do me na double. Wetin dey go? No worry, the everything go many. E many, many. I just want make dem do everything for record. Make I feel, you know, na as we that's not dey talk, e come dey distract you. You don go borrow money take do children. If you say, if you say you no Make you dey take your BP medicine, you no go die for this matter. Third pikin. If you no do abortion for Peter before you born your third pikin, make you go carry anything come take swear. Jesus Christ of Nazareth. Brother, you no go die o. Your BP no rise so you go sleep wake up. This matter go on. More na dey talk, more na dey talk. Make I collect more. No. Wahala no good o. Wahala no good o. Your life. Collect am. Collect am. So the birthday wey dem do, eh? Chi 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 fall for ground. Birthday wey dem do, eh? Dem dey package chin chin, come dey video wetin e wan share for the birthday. Chi chi come fall for ground. E come say make pikin carry the chi chi put for another packet. Now I say, oh, I wonder which person pikin go chop that one o. Oh. Wonder shall never end. Rhoda, no go drink Sniper o. No come talk say na we come make you go drink Sniper. Me wey I train my own children, I dey sew my cloth according to my style. Iye Twins, your first children don dey go 18 years, dem don slap you once before? Dem don, ah! Hey! Single mother no better pass person wey go born pikin, papa and mama dey slap their mama. As she wan come live for media, I say dem tell am say my pikin dey beat me. I say, for which country? Hey, God. For which country? Pikin na I me take dey talk to them. Even as abroad, you get the way you train your own pikin when they see am, even for school, they go tell you, "You no know your mama." Listen to you. Na him be mama, no be mama na mama. Sikobe. Sikobe. Na this someone should try and check on Rhoda. If woman too stay social media too much, na the result be that. Na bad wey dey do mama. Imagine you go report woman say make the woman, make social carry the children from the woman. Wetin dey her body, na she dey put for another person. Mummy Sheila. So the way they beat you, you go dey put am for another person. Abeg, which medicine, if BP too high, which one they go buy so that you go rush buy am? Na nifedipine and amlodipine na e go take. Shey you dey hear? Go buy am keep for house before e go rise. He and him husband na go go buy am. Please, please, so you go, make una check on her o, make una check on her. Oh, abeg, make una dey tap the screen. Make una dey tap am. Oh! I tell you, 2025, e go too hot o. Omo, Sikobe. Mama, sister, you no hear. I tell you, you no hear. My sister, where you dey? Trouble. Yeah. You know say I tell you. Mommy Joyous na celebrity. Mommy T, the musical. Oh, I'm telling you, my sister, Mommy Joyous no dey give her sign. Mommy Joyous dey get Nigeria, you go collect o. 1K up. I tell her say, my sister, enter. No be juju be that. War dey ground o. Enter. I dey see Mommy Joyous view, I respect am. I say enter. There is fire on the mountain. Brother, come come out. You know, yeah. Maggi and salt, you go dey borrow. You go borrow Maggi. 500 pound. I say pound. Oh God, sorry. 500 euro you go borrow, brother. You for come meet Mommy Joyous peacefully. Mommy Joyous for borrow you. You for no even borrow, for dash you. Na first birthday. And you no dey do birthday for those children like that o. You no be like us wey dey do birthday every year. Make that albino, that one wey dey bleach, make dey curse Mommy Joyous. We no get the time. You think say we no know wetin he wan do? He talk mumu, mumu wey dey saga. So he talk am yesterday say make me and Mommy Joyous come saga, make Mommy Joyous for forget about this wishy wishy wey dey for screen. So we no get that albino as bleaching cream. If bleaching cream don finish, na make am dey find who he wan saga. Make he open him broadcast. Go ya give am for social media, I fit talk. If she be good pikin, you know how many people come out yesterday to bear witness against her? Yeah, the mama, no one person come dey. The first day wey we do this show, your number no go. You know how many people come out that day? I dey church. You know say me and church na 5 and 6. I dey church on Friday. You know how many people come out that day say, see am o, be wan scatter their marriage o. Na the death of Jesus, I dey church. Eh? You go your social media dey constitute nuisance. You and all those irresponsible single fathers. I don talk am, who wan saga me? Come with your educational qualification. If e dey for German, if e dey for any language, I go send money, you go translate and come. If you stop for PhD, my own bachelor, this thing, doctorate dey. You hear? Nonsense. You come on social media, una go constitute nuisance. Dey curse mothers. Dey call them single mothers. Because say all of una wey dey irresponsible single fathers. No be una curse them wey dem be single mothers. Una go say, carry pikin go. When the pikin grow, e go come look for me. My dear, make I tell una, if una still get that backwards brain, let me tell you, children wey dey born these days, they no dey look for you. Say you know, Iyabo Ojo ex-husband, he was in the life of his children. Yes. He was contributing to them. If not, you think say the daughter go want make the papa come her marriage? Eh? Una go give woman belle finish. Una go abandon them. Una one kobo no go dey for that children head at all. Una no know how the woman go take buy biro, take buy pencil for the children. Then una go dey talk say the children go come look for una tomorrow. Una, you are very stupid. Nuisance. Bobrisky of TikTok. All these people wey be say Bobrisky of Facebook, na all those bus conductor wey dem dey say ring road, ring road, ring road. Na e be o. Na because of, if not be Libya road, if for no know abroad. Wey bleaching wan kill Mom Jazz no go give am views. Mom Jazz no go give am views. God forbid. Well, leave that one, forget that one. That one no, e no get sense. Irrelevant man. Na Rhoda and Christian Jebo, na we dey here for. Na we dey here for, na we summon for this meeting. Yes o. HIV, leave people. HIV. You and your wife, leave people marriage alone. Make una enter house. Enter house. If you no get HIV, go do test. Rhoda, shey you don buy bed protector for your husband? Make you no too pee. I say na pampers your husband dey wear dey go everywhere. Na make him yansh big. Make una go look am. Make una go look am. Your husband no dey here o, na the other one o, the one wey Mommy Joyous. Ah, okay. Mommy Joyous, they say they dey post your daughter o. They say that woman be dey post your daughter for a platform. Wetin concern your daughter and this wetin matter wey dey happen now? Na celebrity. Shebi e get children now. Shebi e get children. Mommy Joyous no come for am now o. Na him start o. After now, they go say Mommy Joyous dey find trouble. Who post? You wan divide attention. You wan divide attention. Who post somebody daughter? Na person na Geraldine picture e dey post. No worry, no worry yourself. That her page go fall down. Na attention she dey find. She dey find make Mommy Joyous for leave this HIV. We no dey leave her, but her page go fall down. She no like her page na. No, they say na Bobby o. They say na Bobby dey post the Geraldine. Leave her, leave her. That one na Oswald. That one na Na mumu, na mumu dey send that one wey claim another person pikin. Na that one you want talk to? Mumu na mumu dey find attention. They say Bobby dey suffer from pile o. Say Bobby get pile. Oh! No wonder e no dey fit dey sit down, e go dey bend, dey lie down go one side. Oh, sorrow. So Bobby, you get pile. As you dey bleed so, you get pile. Your sweat dey smell for TikTok. Wetin happen? Bobby, you get pile. Oh. Brother, they say make you come out, come tell us who be Peter. And how many months? Come out. How many months that belle dey wey you go remove? TikTok now. Why you dey run? So tey woman wey give borrow you 500 euro, you never see return am. If na single father matter now, you put am for here like gala. I dey see the way you dey jump, you dey jump up and down inside motor as you wan go take medicine for your HIV. You go do video. As you dey come back, you go do video. Eh? Go do video now. Wetin happen? Sorrow. Come do video, tell us. Wait, wait, Mommy Joyous don finish. Make una mute. Mommy Joyous don finish. Information, information. You don come. I dey hear say una say e post my daughter. My poor daughter dey media before. See am. Mumu na mumu. My daughter no be mix blood as you take dey confirm dem take dey mix fuck your pikin o. You see my daughter na green. That one we go talk am later. Say na Bobby. Na mumu na mumu send my daughter give am. Mumu na mumu na mumu send am. You fit send your papa house and everything send am. I dey that life that time. I dey tell you. Mommy Joyous, no call her name. That one na no, na mumu I dey talk to. If you post my daughter, I dey hide am. See am, check my TikTok, e dey there. E no get HIV. My daughter, my daughter know e papa. Dem no come dey drag am say, we need to test all those children over there. You dey hear so? Mumu na mumu, when I go start with you, no come dey cry o. No na tell am. Mumu na mumu. You dey hear so? Mommy Joyous, no hold Bobby o. Na mumu na mumu you go hold as you hold this mumu one. Bobby, they say Bobby get pile. You no dey hear so? Bobby get pile. You no dey fit dey sit down. Bobby, see your Facebook, I no get your time o. See all those things wey you don post, e dey Facebook already. No bother. Brother, come and tell me who is Peter. The cocoa got you pregnant. Yeah. Mumu na mumu think say I leave am when I comot come meet am. HIV patient, HIV tablet. Wait. Mumu na mumu, you think say I don leave you? I never leave you. You think say you post my daughter, I leave you? You post anybody, I leave you? I dey come for you. That your baby father number 3. When I go bring him nyash come media, you go run. I don get information about that one keep. No worry. If you post my pikin, it's already on media. But you no hear say dem say na so HIV mama na e born am. E no dey. You no hear say dem say the pikin no know e papa. E no dey. You no hear say papa come dey drag am for TikTok. E dey? No. You dey hear so? Me, na me know who give me belle. My pikin dey with me for here. Even though you post even na Bobrisky on Facebook, e no go make me leave her. You no know who you jam. All these things, they don do am pass. Post my papa toilet, post the house, post everything. That one no be again. Mommy Joyous, abeg, forget that idiot. Abeg. You dey talk about person wey come social media, come dey talk say dem miss sperm wey take born the first pikin. No, leave that one. I go beat am o. Me, I go bring the baby papa number 3 come o. I pray. Dem don record everything come give me. Make she dey hear so. Na that one take come for you. Me, why I go all night, go record the baby papa. No, even my husband no go fit stop me. Make una dey listen. My husband cannot stop me for road and matter again. Make you dey hear say no waste your energy. Oya, let's go there. The Oga Kudu say make people go work, make people go work. Tola Koni, na him give you money. Na him give you money when you take buy baby bed wey you say na your husband buy am. Hey, that one na Koni money. You fuck am? Who want to wa? You wey dey tell people for TikTok, go and work. Don't take government money. So you dey collect government money, government dey pay 600 for your house rent. Who has zaga? Jesus. I say this saga go too hot. All the rest wey I keep, I wan just give you this one. This goat wey dey me TikTok, e go dey say make una go work. Don't be taking government money. So you still dey comot, collect Lakoni money. You still dey collect money, government still dey pay part of your rent. I think say you tell Facebook people say na me dey social house. How come now your own house na government dey pay 600 for inside? Na Rhoda o, Rhoda wey tell una say no dey government hand o. Government dey pay 600 for house rent o. Rhoda wey say no dey government hand o. Even the house wey e comot so, property wey e meet, na im dem give am money wey e take pay o, 2,300 o. Na im take pay for the property o, wey dey show una o. That one, maybe if you feel like, I think say she say she no dey use second hand property. So na that good you no dey use second hand things. Thank you. You don dey use second hand thing, HIV positive. Wetin dey your body? You carry am come take dey talk to people. TikTok people, make una dey listen. Rhoda dey drag una so una dey social, una no dey work. This same mugu, e dey TikTok, e dey Germany, dey collect Germany money. Germany people dey buy am baby bed. Dem say she no dey baff o. I find out say she dirty. Dem say she no dey baff. If you go her house, your stockings go stay comot. Is her house, if you wear stockings, push, e go stay comot. Thank you, water. Thank you so much. Thank you. For the gift. It shall never be well with you, Rhoda Ekpudu. He said, your first daughter now, how many people dem don count put? But you never see how many men count put for my first pikin. I know e papa, e papa know e pikin. Your own pikin, how many people dem don count put? Everybody dey fear. My husband na get this pikin. Na my boyfriend get this pikin. You should be ashamed of yourself. Rhoda, who be Peter? The guy wey dey near NFA hot Banoff. No be he for fuck you. Who is Peter? Guy wey dey NFA Banoff. No be he for fuck you. Hey, yeah. No, even God for fuck am. Na so you cheat. I need to drink. I need to drink. A married woman that is doing abortion for a married man, no be juju be that one. You wey dey talk, you even dey fuck Okobiri. Balewa na Ghana, Angola still fuck inside husband house. You are a shameless man. You are a wayward person, HIV. That man need to go do test. That man. Who was Zaga? Combo club. Na that HIV me I want. Make he do test. If he go do HIV, go do blood test. Tell them say you wan do only HIV test. They say That boy wey dey enter the saga, if dem know wetin dem don see for this saga, dem no go drag you enter. Maybe you dey do am to other people, now you wan enter this saga. Mama, you know what I don go enter the matter You know what I don go through? No go come saga, but be careful. They say make dem comot hand on say this matter don tey, say juju dey inside. Some people dey fear. That one no get sense. I no go saga am. The one I know, make dey careful. I dey tell you. If you no wan careful, no be you go carry HIV na. You dey hear so? You no know anything, no talk better. Caro White dey give person HIV. No be when problem dey come una life, una no go know wetin dey kill una dey go. You dey hear so? No let me handle you o. I no go saga you, but if you see wetin you dey find for this matter, you go enter house o. As you just dey so, if you dey do am to other people, no let me enter you. I no go saga you, but wetin you go dey see, you shout come outside. All of them know wetin dem dey collect. You dey understand? If you dey accuse other irrelevant human beings, abeg. When your praise, I go turn am to physical madness. I dey tell you. You see person dey bleach dey go, you dey talk this. Wetin you no know, you see me say I'm a blogger, I don't poke nose into what I don't know. I no be your regular women wey you dey follow. He dey sleep with Rhoda, Mommy Joyous, he forget that thing. You dey sleep with am for Belgium, na? You wey curse follow. Na im make dem deport one man that day for Germany, go dey say he no do Germany anything. Na so dem take dey enter problem. Later, when problem meet dem, dem say dem no know. You dey hear, you don ever hear say person come cry come outside? That photo wey na me una screenshot am give me. Rhoda, you go collect this time around. You dey hear so? My daughter no be una regular push and start. No dey hide. You hear? No dey hide. I don get your address. Now be ready. I told you. I told you to stay off me. If you do anyhow, you collect for this issue. You see my daughter so na star. My daughter no dey bear my name. All Rhoda children dey bear Rhoda Yoruba name. No be juju be that one. Hey, yeah. All children dey bear Yoruba name. Me, I still try where I still dey keep the name o. I go soon remove the name very soon, but e never reach. Me, I fit collect own tithe the way I want. Canada own tithe. Remove am. No, me, I no even collect own tithe. Make the own tithe complete. My pocket never full. But na wetin dey Wetin you no know go pay you. Una sit down. Wetin you no know dey enter. Mumu na mumu, na him don know wetin he don see for my hand. So na you wey you no know anything, you brag now. Na 200,000 na him Bobby dey work. Wetin you dey do na, you go come dey cry. Na 200,000, you no dey pass 200,000. Bobby go work, you go tire, you go come saga and join. You say I no tell people say I don give you money o. If dem dey saga, dem go go bribe the person. But that kudu the government property of NF. The only woman wey carry Yahoo money wey dem dey go court put you today. You wey case put your head for Germany. You come and come dey talk to Germany people. Yahoo money you carry. You go Amazon, you thief, dem catch you. Now you go sit down, dey come talk. You must not do this. You see say I get fake driving license. Tell me to get fake driving license, I go sit down say I no get. You dey get mind and e dey drive. E get fake driving license. You go dey try. You go dey do am for me. See, na Polish driver's license wey dem dey sell. Na e get. Dem say this one no even dey system. The Polish one. Yeah, no dey system. Dem dey sell am. Na so dem dey do am. There's no way if you deny this one because your video wey dey drive car dey. So no be AI, e dey hear, no be one, no be two. My sister, leave am. Una know say everything wey dey coming. The sickness wey even get sef, e need to go do test. Those children need to go do test. That HIV, na that one, that woman yesterday, the way e take serious for the HIV part, eh? Me too, I come weak like dodo wey don too soak oil. I come weak. I say, really? I fit talk again. That I come weak, oh, I come dey reason many things for my head. I say, really? So this girl na half human being. So as e dey like this, na 50-50. Anytime can, e can go anytime. No say the first person you wan beat am. Im lifespan don cut short. That's why the man allow am to dey do anything wey he like, because he know say if e no be like that, him blood go high. You get why? Dem say she don dey prepare for inside house now. She don dey prepare. Yeah. You like this? Rhoda, sorry. Next time, no dey call single mothers. Na God of single mothers dey fight you so. Na. God of single mothers wey you dey call. Na dey fight you. We dey ask who be Peter? Who be Peter wey do something for garden? Who be Peter? Can you come and tell us? We need the Peter. Imagine playground wey children dey play. You go desecrate the land. Lucky say Peter no cut You don knack for there, sack her pot, you no put rubber. Oh! You no put rubber. And the baby children go dey see am dey do, dey feku for there, go dey feku for one side now. Oh! Dem say e no do life since yesterday. E go do life now. Why e no go do life? You sorry for her? No sorry for her o. Na green snake o. That girl. Hey, you no know that girl. Okay, no be she dey send my family picture go dey give blogger make saga. Na snake in human form. Na snake. E go come out make God do like say the thing no pain am. We know the gist. As we dey, all of us dey our fake account o. All of us, our picture dey there now as we dey talk. Na so we, na wetin she He put my picture now. He put my picture. He put me and my friend picture. I send you. No worry, Rhoda Kudu. Na social media things na go begin dey pack your husband family, everything. You know wetin I fit do when you go wrong station now. You know me. Hey. You know me. I no dey brag. Rhoda, you don depress for inside house. Say, oh, single mother no better pass you na. Eh? Single mothers, at least they get freedom. Okay, she They no dey cry for one obewe man. At that, Efandion for room. Efandion. E dey sleep around with Angola, Senegalese. Hey! All those Congo wey dem dey smell garlic. Na im she dey sleep around. I guess she forget the HIV because those people, they are very good in that area. And dem say she too no get, she too no dey baff. E house dirty. Dem say na Ogbuton dem dey call am for NF. Person wey be say go dey inside house, morning till night, na TikTok e dey. I wonder how e children take dey chop. As I dey now, una know me, afternoon I must dey kitchen, no vex. Where pikin no go slap Yeah, she will learn in a hard way. Na so na before uncle. She's going to learn in a hard way. That one is confirmed. See am, Mommy Just go just dey inside house. Information go just dey reach am. But dem dey pay for information. But dem dey pay. Na you go dey. You know how many people don call me for her matter? Why person go get mind? You get mind. You know say your secret, you know where it's hidden in this world. Dem say dem no go hear for TikTok, mama. Na make am go come Facebook. E go come saga for Facebook. E go do indirect talk for Facebook. E go come TikTok. E go dey do scent. The one wey, see, women, any woman wey dey do say na she be the best wife for this world, run o. Carry your husband, carry your children, run from am. Run from am. Because you know say am, oh, e just dey suffer for inside house. Abeg, go and bring that HIV, because one woman wey dem say get HIV that time, that woman now still dey TikTok dey make mouth. I never wan talk. As they drag and drag and drag, e go do fake result, come give us. No do fake result o. We need original one. God go punish her if you do fake result. I no need that fake result o. God go punish her if you do fake result. Because that HIV, I'm so concerned about it. Because somehow, somehow, no be say you good o, you no good, but you be human being. I still consider that place say you be human being. But twins, you no get luck say your children no dey go there. No, they no fit go there. Eh? They no fit go there. Mommy Sheila, if you see me for ground, I no be anyhow person o. I know you now. Forget that one. My children no fit go there. Even to the man grave, my children no go go. If as long this man abandon the children when they needed him, he was not there. He will never be there. Imagine last boy, a year how many? Children will not be there. A year how many months now e dey? He never see papa. He go call you daddy. Never. My children no go go there. Not even to his grave. They no go go. Actually, they no even get.